Yeah man, it is Vishulov Mukali wa Live Music, brand ambassador wa Samsung. Et vous savez, chez Dream House, la qualité fait la différence. Hanta ni murakuta. Ko bitarasi kunyondonge nguvu zini. Yote ni kubisabu kubitoke Dani. Kubitoje. Genda none mamuka. Nimba ndakubaha ni kubera urukundo ndakunda. Nimba ubona nca bugufi ni kubera umutima wanje wakwihebeye. Udakeneye kunkunda ku nguvu. Udakeneye kugerageza kunkunda. Makapa nsino kwa kundi kwanza chenda kunuka. Soma kushi. Akamye chedari yamuseka karatoshi kangwiteko. Nakuno soma ngaha. Wenga ngaruki. Soma ha. Samba. Sawa. Mzee Amajura zindanda kurindiye cyane ngaho. Ahubwo gira vuba mama. Mandeve nje naje kuganira nawe ikintu kimwe ngaho. Ikintu baki. Urazi ko ebana nagakobwa kamwe twigana hajya. Kajya kameme. Meme. Meme? Meme nyene. Meme kajya gakobwa ngenda gakunda amani. Yani nje navuze nje sinda no musi narivuze. Gezaho. Uraza musaza wa meme ngena kazi. Basi cyo nikibazo. Nishobora kwinjira iwabo nigikunda. Nje shaka kwinjira iwabo, nje shaka kuganira nawe gusa ndamureshe. Mani no musi nonjyamana mu gikunda mukunda no cangwara na istoma n'ingwara naza odi. Nje kuba ndakunda kubi hajyanza nakabona n'ubususu nyene nkakaraba nkavuga amayanga ko umusi nzokadoma ko nzokataka nyene ndakamudifye neza nyene. Kibintu urakunda kwataka gusa umva ndakubwire Samba. No musi okay. Uri musi ndaji wabo kwiga kuri ahore tugenda tujyanye kwa mama. Ndakubwiye ndaguye imitwe wowe genda ukonyene. Wowe ngena n'umutwe wanje. Wena just ndabiheba. Wowe kuvuga uramu umutwe. Sawa, ndakubwiye urumva ndaguye musi si waje kende wambaye ngaba uyigire nk'umukobwa. Nuko kubera winjira mu rupango rwa kutokwinjira. Okay, yani ntambari muze bakobwa kwiye twinjire turi. Kubera nuwo kwinjira rya iwabo na muhungu wawe yinjirayo. None nacamura ko n'umukobwa nkawe ndamuresha gute? We ndaba umwanya we bigira. Tumenyera hariya. Ko ndofuze ngenge ko. Nenze ndagukunda. Bebe. Umusi yatagabi. Sawe nawe nzokwata. Uravuze ko mudameme ukunda kwata. Joe. Ndagiye mu. Okay, umva bebe. No sanga pirero wocuke ucyakanya muya. Zijoro apara samaze joro mwijoro. Nushaka bashaka kubona mwijoro yaba mwijoro. Reka mwijoro kubera niba nakuze kubona n'ubugaha no. Apana mwijoro meme ati meme. Ndamukunda. Kunyita meme. None mwijoro chikene mwijoro gusa. Umva yenda kubwira. Sawa basi. Ngoma saa 10 basi gusa 10 saa 10. Saa 10 sawa. Saa 10 saa 10. Saa 10 reka tujye saa 10. Mbeka bahe. We nitujana. Ndakaronse. Nkaga suprema neza nyene nka kesa. Ipana yawe nyene nakabenzi. Nakabenzi guda. Oya. Nzokugura nyene akamnyene moya mbiri nyene ndakwaka. Wekenda saa 10 ngacha. Saa 10 beti. Nzokata kamama yangu. Ndakaronse kajya kadebe. Nuja bususu nakanwa nzokamwa. Wego sabebe. Wewe watagiwe wewe. Nora kwa. Ariko gaharasari. Ni sawa. Gayo ngisugura garacha bimenya. Arencha mfite ama poster yose yonzi kwisi. Turabe kwaza kubishobora gira ko ndana. Ibagiruko. Mama yangu agenda mutahaje. Sha tugendera umwanya ukuranjanya. Ego sha. Kaje kana mweruka ndukanda karosi. Tugende. Ndacanga ndakwata kenye. Ewa bakazi. Ewa tsanda mpakwata.
Nariko ndiga ndayifata. Ya, karibu kabisa. Karibu. Darasa abashitsi no munsi. Ni hatari. None uvuga maki ni sawa je ndaha. Meme, amakuru yawe. Ndabona wazananye n'umushitsi ngasa ariko sinamumenye. Ingura mumenya hanyuma. Uramumenya hanyuma. None kumengo. We nawe uramumenya yinjira kwanza ko wibuka. Ngira none. Yaje n'isakoshi aje kwiga. Aje kwiga. None injira kwanza kutazania injikaye. Ahubwo nariko ndaraba izinuzeya bari baduhaye ariko ntacu no kumenga umushitsi wawe amameze nyene afise amasoni. Utavuga none. Ngaravuga uramumenya no ko wihuta. Nawe meme. Oya, ega kumenyana ni vyiza. Turashaka kumenyana je banyitwa Meme. Uyu nani umugenzi wanje sanzwe ndakumenyerewe twa Veve sinzi rero umushitsi wacu kuno bayitwa. Uyu yitwa Fafa. Fafa? Fafa mwatati. Okay, Fafa bite ni sawa. Na ufise amasoni. Ameze. Ni hatari. Bakari wo mu gisagara uri wahe ko ufise ubusoni isoni. Ega namukobwa wo mu gisagara yifatukwa ko mu gisagara shaka. Ndanezerewe kabisa, karibu kabisa mushitsi wacu, karibu ngaha yo muhira. None? Mbwiye. Kumengo nawe uri mu Fafa. None Fafa. No gufisa ubwanwa. Oya, ini stile nyene raza mahungu Meme. Mishatsi. Meme. Kaka. Uri kuriga we nawe. Ni sawa kaka wanje. Meze neza. Yo narose bashitsi. Ndabona. Sije no kuri. Ni sawa mko. sawa. Meze neza. Ni sana. Mugenzi wawe. Bagenzi banje kaka bashitsi banje ngaha no musi twatemberewe ahubwo hinge ntaco reka uyu yitwa Fafa. Veve Fafa. Fafa ni bon. Umeze neza. Tuza kuvugana gato. Tuza kuvugana gato. Nari mutwaye he kaka? Oya nakimwe n'ibintu ngoma ndamubaza. Nawe uragorana kandi urakunda abademu wewe. Iyo ngesiyo. Ugomba kunyondera dawe. Imisi yose yaje abakobwa ngakudutemberera. None nakimwe none ngomba ko mugenzi ndamuganiriza we na. Genda nta kibazo muyaje. Acha batwara. Meze bono ne Fafa. Ngo stamasi. Ndakunda wadidaho ubwoya. Urabona ujya umuhungu nakubwiye ujya mukobwa nawe pari Fafa. Ujya si Fafa. Ni Famba. Uratwa ngayibonye bigorana kugira asengaho umuhungu namuhaye impuzu si wanje yambaye. Yo no kutambika ari Famba. Masha, umuhungu yarije kukurondera we. Ahubwo tugende kuraba. Bono. Mazi tano muri benefits. Mbiriza rero Fafa jena gushimya ko. Ana kimwe. Fafa baby. Plus naifisi rudaguru kongomani. Golfisi bwangu bwiwa. Sasa nikubali. Nikubali baby, sina jonjo wangu.